Salum horas marihita saluhutna di hamah kadamang doho dainang manang di dia pehamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramotion nitu hata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata nitu hata jumulu hita martangyang. Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus tu hatai. Amin. Hata nitu hata na gabe jamita di Minggu Palmarum di tanggal 20 Maret 2026 ima hata nitu hata na tersurat di Filipi bidu 2 ayat 5 rodi ayat 10 sada dohot topik ni minggu Yesus Kristus do Tuhan. Yesus Kristus adalah Tuhan. Hujah madi hita tapai hutihu madi bagasan rohat tabe songonoma di dok hatani tu hatta. Songon parrohau ni Kristus Yesus ma parrohau muna. Atik pe rupa ni debata di ibana dada songon na nidobo dirajumi rohana tudus nai tu debata. Di rumari do dirina jala disoluk korupani hatuoban. Gabe sumat tujol mado ibana. Jala rumang jol madapok di ibana. Di patutoru do dirina, nagabe pangului do ibana pa imamate, pola tung mate tersilang. Alani ido di patibo de bata ibana, jala di basa-basa tu ibana goar na sumurung asa nasa goar. Asa soba tu goar ni Jesus nasa ulu nitot na di banua gicangi, dohok na ditano, nang na ditoru nitano. Jala asa nasa na marsuara marhato poton Yesus Kristus do Tuhan bahen hasangapon ni debata ama ima hatani itu hata di hamuak kadongan saha porsiaon macai denggado tajaha turpukon mamuka sian ayat sada rodi ayat 10 sadai alana molo taberengan no di bibel tai nang di Alkitab gabe sada-hasadau durupani satu kesatuan sian ayat sada satu ayat 10 sadai manang sada perikop doi taida disi hamua kadongan ahado na melatar balatangi turpuk jami taon ahado sibut ciri narupani latar belakangna ima dipaingot Apostel Paulus huriana di Filipi ima taringot tu bahaya perpecahan. Huroha nunga mulai adong bibit-bibit. Tarok majo songoni rupani istilahnya bibit-bibit parbola tuni. Bibit-bibit perpecahani di huriana di Filipi. Holan itu tu dangapala balga dope. Molo di laut riak-riak dope. Dangapala obak na balga dope. Alani didok Apostel Paulus mumpung masih kecil, mumpung masih riak-riak ikon hatopdo di atasi. Asamunak sangat meluas, manang melebar kemana-mana. Isarani atap rumah, manang tarup ni jabui rupani, itor hatop maditabal, manang dipauli, hatik peholan lubang namek-mek dope. Ibaratna molorou dan dangapala pitor sabur dope rupani tu ruang tongani jabui alai nunga mulai manetek-netek. Jadi molo dipasobui bui dan non gabe laos bang-bang rupani seng nai manang tarup nai. Jadi sedini mungkin ikon diatasi. Asa unang sanga marmara molo songon jabu nak kiningani unang gabe sanga bermasalah jol mana dijabui moloro udan dohot akka las nyari. Masalah nani ida ni Apostel Paulus di huria Filipi memang dangapala songon na masa di huria Korin dope. Anggo di Korin memang nunga masa namar pro-proan. Adong sebahagian namangguari dirina sisian ni si Paulus. Adong sebahagian nari namangguari dirina sisian ni si Apollos. Adong muse sebahagian nari namangguari sisian ni
si Kepas. Dan apalah songoni do pena masa di Filipi alai kayak na nunga adong bibit-bibit perpecahan. Bohado asa unang pocak huriye. Bohado asa unang masa parbulat-bulaton di toga-toga ni huriye. Sada dua lusna di do Apostol Paulus marsada bersatu. Sadama parrohahon hamu, sadama haholongan muna, saroha sapikiram mahamu. Ima didok di ayat 2. Sadama parrohaho kamu, sadama haholongan muna, saroha sapikiram mahamu. Jadi mengatasi perpecahan nakeningani hola sada do marsada. Sada rohana sida, sapikiran nasida rupane saroha sapikiran sada irma di do Apostol Paulus. Molo tapahobar tupu dan yakana tuai-tuai nani do nai rupane sada mahamu songod dayo mual unang ma merdua songon dayo tuak. Molo ai mual bah memang air tawar hola sada do rasani sada do daini tawar. Tangadong rasa lain. Molo tainum rupani air putih, apalagi air mual sian mata muali, bah memang hola sada do rasani alai molo tuak boido gudang deina. Saguru tu na mangaramu tuaki dua tehe. Adong do tuak na tonggi, adong do tuak na pang, adong do tuak na paet. Adong muse do tuak dang binoto, dang paet, dak tonggi. Sapot-sapot basongoni marupani tang binoto manang na songo dia dohonon guarna. Adong musedo nanido na tuak angsa. Dang binoto tuak angsaon molo angsakan molo makuling. Nasen jadi molo diinum tuaki habis dinum. Ina putih gabe sehira angsa ibana rupani. Ido ra asa di do tua angsa. Adong muse mai tusor. Ala diinum sore, tuak sore. Atik pe manugo na ido ra dibuat ya teh. Tusor manugo na dibuat. Doho na asing dope. Jadi molo tuak boido meragam daina. Ala yang go mual sada do daina. Ido di do na tua-tuai sada mahamu songod dayo mual. Unang mamar dua songon dayo tuak. Jadi boido hita berbeda latar belakang, berbeda akaharorwata, berbeda warna kulit, berbeda akka tingkat ekonomi, status dan lain sebagainya. Alai boido hita marsada, pinasada ni holong ni roha, pinasada ni roha nani dok nanak keningani. Hamak kamang dohot tamuinan nami sudah hita nama bigi jami taon hasadaon dang robotino ni dang turu sial langit no ni hola tadok rupani sada mahamuina itor marsada daon lapatan na dak sukup hola dihata marsada mahamuina itor marsada dang boy songoni dang itor songoni rupani ikut ditindak lanjuti do marhite-hite aksi nyata. Ima marhite-hite na mampu memberantas virus-virus na manegai hasadauni. Jadi dang roboti hasadaun. Alai na diupayahod doi marhite aksi nyata. Marhite pambahenan na nyata. Di tonga-tonga ni punguan, di tonga-tonga ni huria, nang di tonga-tonga ni rumah tangga. Bohabay non na ba memberantas akka virus-virus. Jadi na adong do virus-virus na manigai hasadauni. Ibarat ni hau boy ibana marupak hape songon na denggad do tei dabuti bulung na hape dibugasan ibana ngakropos. Adong masuk guluk-guluk manang na virus may rupani tubonani manggai makarati bonani manggai. Setabereng buti sahira na denggan hape hola mangulu sa lugo ngapitor rupa be ibana.
Mangihut to trupu jami taon, arong do manang napiga, virus na buhay manegay hasadaw ni jala jupang dwe di Huria na di Pilipi. Virus na dia may, virus na parjulo, ima virus egoisme. Virus egoisme on berkembang ala masing-masing anggota holan na manarikon nariko di ibana. Mencari kepentingan diri sendiri nina di ayat 1 ayat 4. Memang bahaya do molutubu virus egoisme on di tonga-tonga ni Huria. Dakola di tonga-tonga ni Huria, di tonga-tonga ni punguan pe, di tonga-tonga ni rumah tangga. Holan kepentingan na narikot, holan naripe majalo, dakya mangalian. Holan ibana si parrohahonon, dakya maparrohahon donganna. Holan ibana si pa anggo-anggoon, angguau, naninay rupan Holan ibana si anggo-anggoon. Homa manganggo hoati. Angguau, sainin na rupan Jadi odo sada na manigay parsaoran virus egoisme. Say holan dirina disarihon, holan dirina na rumikot. Virus na paduahon ima popularisme. Virus popularisme. Virus popularisme on ima nasay holan mangalului hasangapon narumar. Ido di bagasat turpuki. Mencari puji-pujian yang sia-sia. Akahala naung terinfeksi viruson biasana hola diri nyodo nanaing menonjol. Sanaing puji-pujion terus ibana rupani. Virus popularisme. Tabayakom manuaing, tabuik maju rupani contoh molo di paduan suara manang kor sude naing jongjong di jolo. Suara sada naing di julu, suara dua naing di julu, suara tolu naing di julu, suara opat naing di julu. Molo dipudi ibana sahirana lea dihilalah rupani. Yesui sudah naing penyanyi solo. Yesui baik sopran, alto, tenor, bass masing-masing holan naing suarana naing terbigi. Olo do songonia te, sudah si tonjol hon suara nabe, bah sutung gabe sutar bigi kita. Inna rupani HP molo dikur kanido nuai tangalani guguna alai koordinasi dohot harmonisasi ni suarai do na rumikot. Akhirna merlubaguguma suarai. Akibat na aha pasti daktabu bigion gabe hacit tu si pareon. Tabayak ko junuaing rupani anong do binoto songoni anggota ni sadakur takpola pinabuat wi hamu manang na isay say di usahono do asal marede say tadik suara na dipudi misalla amen nga serentak sudi amen nay ali muncul ibana pudi men ne bana butik ci sudi ma si bereng ay suara ni si donuay ngo sudi ma mabigi suara molo say tabu bigio nah saya rong do jol masongoni say holan nanaing menonjol buti rupane virus na patuluhon ima kesombongan gijang ni roha. Jadi molo adong virus na sadon di tonga-tonga ni punguan di tonga-tonga ni Huria memang budu siga punguane. Halak na sombongon langit pe angir do dianggoi paroh kamu mah. Ina do putih. Naik igung nahi tu gijang rupane. Jala halak si gijang roha imana mangarajumi holan ibana do nabui tu ulau ni. Sahira na sopos rohana dongan nabui mangulahon ulau ni. Sahira pelengkap penderita ma dongan nai dibai. Akamang dohot tamu inanami pinomat na tulu pirusoma na jujut manigay hasadao di tonga-tonga ni Huria. Dakolat di Huria, di punguape, di parsahu taupe, nang di tonga-tonga ni Jabu. Jadi molo adong pribadi nang akka punguan na mengidap
penyakit manang virus sisongonon itu hatok marupane diobati. Asa unang rarat tu dia. Hamak kadongan tentu molo adong virus tadok majui nakis sahit adong do obatna. Adong do penangkalna. Adong do antivirus. Adong do obat penawarna. Didok jami tau tuhitan waing obat penawar ni virus na tului ima na perjolo rajumi dongamu sumurung sian dirim. Jadi molo adong nakik kesombongan disi adong disi gijang niroha adong disi egoisme lau pamate honon rajumi dongamu sumurung sian dirim. Anggaplah seseorang itu lebih utama daripada dirimu. Odo na pinatupan ni Tuhan Yesus. Matahon di dongammu, unak kolam na diho matahon. Napatuluhon miliki karakter Kristus. Deido didok di ayat 5 songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Ay songod dia haroa parrohaun ni Kristus Yesus. Na parjolo parrohaun ni Kristusi dipatutoru do dirina, direndahkan hatinya. Pangului taat dang dipangyahon na diibana. Dang dipangyahon. Jadi yado jinaha sada sarita ni opi epurus pendeta Dr. Darwin lubatowing di sada bukuna didok disi judulna margijang niroha di bagasan haserepon di bagasat toruk niroha idora morodak salah jarong main nasada amama lamay bana tulapo idapot temak kadongan na disi horoha malua pidong na malua sian anai huru-huruan nai jadi dungjuk pa ibana dot dongan nai cerita may ibana nasia lepak kulala natuari inay bana melua pidokku inay bana uroha kolani do pidong na si sede-sedei jadi rorongan dapala pidong pabuabom murison ni ay sial hulala bang ay mangakak mapidongi tu afifi na parkir di Jawi naik kutakup itu mangakak may bana musetu Innova ribone inay bana naik kutakup pas nga yang dapot mangakak may bana muse tu Corolla ba mangakati ma tu mobil na adong di garasi ni ibanay siel hikulala inay ba jiang godongan nay naselam harupane ala amat taon sa sitong na dang na pidong na nahabangi na naik pabuaw niyon na naik patorangon na nga sekian godang mobil la jala akauma mobil la ido na naik pabuon na inna rohaniak kadongan nai atik perupane danga pala dido kurang lebih soni maceritai jinah disi jadi siarong do rupane margijang ni roha di bagasan haserepon na paupaton di patalu rohana ingot podaniak kana tua-tua taingo tate podani na tua-tua rong no madok songonon talu maralohod dongan monang maralohom musu unak terbalik ay juk duhita talu maralohom musu monang maralohod dongan angguna tua-tuai madok ikot talu do maralohod dongan monang maralohom musu idu binarong bisa istilah bah pinatalu roha inna rupane jadi idu na taida nuaing di bagasat turpukon merhite diri ni Yesus asa dipatibo debata ibana jala asa nasa ulu nitot nasa suara marhatopoton Yesus Kristus do Tuhan jala napalimaho didok disi gabe dongan makilala jadi dongan makilala ay gudang do donga kudul donga mekel alay donga tangis dak pigate apalagi dongan sapak kilalaan. Isipata tumikos do aka per pakter tuaki dongan sapak kilalaan nin narupane. Jadi dang bui
dibegi asik pakilalan di dongan itor dijuluani do rupane auto sih so tunggabe macam-macam itorin na do ido menangkis virus natulu natado nakiningani molonunga mia ni di bagasan pribadi ni sasahalak anggota ni punguani anggota ni huriai anggota ni aka persekutuani dabok ma nakiningan hasadaon songon natado digijangi atong margugo mahita mangula hoca asa say jumpa hita hasadau di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni kapar saurata amen martangiang mahita moliate madiho Tuhan dihatam na hubegi hami pauratom may asa di parbueho katami parbuen na denggan parbuen na tonggi di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuhan amen.